לקק. ילדי נאה ולתת מילדי בויה ולקח. ילדי בויה זה גילם? ילדי נאה פרופסור. ילדי דבון לקסטיו, אתות לפרובלנסה פוסה. סודה לבוריה אפרן אי לפס, תו. לשיפה למו, לדתה למו, לפרסה לפיש. למלכה למינס דונט. סו לווה דונפון פרודיש, avec des crédits toutes les couleurs. Sur le tableau noir, du malheur, et il dessine un message du bonheur. Jacques Prévert. Jacques Prévert. Et il dessine un message du bonheur. Jacques Prévert. Avec un chapeau sur la tête, ça n'existe pas, ça n'existe pas. Une fourmi traînant un char plein de bananes et de canards, ça n'existe pas, ça n'existe pas. Une fourmi parlant français, parlant latin et javanais, ça n'existe pas, ça n'existe pas. Elle me voit pas. Mettre un cobor sur un arbre passé, tenir sur son bec un fromage. Mettre un arbre par le dos haléché, lui tend un progrès, c'est langage. Eh bonjour monsieur du corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, votre masse apporte à votre plumage le phénix de ces hautes, de ces bois. À ces mots, le corbeau ne se sent pas les voix. Et pour montrer sa belle voix, il ouvre un long bec en laissant tomber sa poire. Le renard s'assied et dit, mon beau monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens celui qui le compte. Cette leçon revient avec un fromage sans doute. Le corbeau, je l'ai compris, vous ramène un peu tard, quand il prend les plus. Mettre corbeau sur un arbre perché, tenez dans son bec un fromage. Mettre un arbre par dos à l'échelle, il tient à peu près ce langage. Et bonjour monsieur du corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans me dire si votre hamage ça a rapporté à votre plumage. Vous êtes le phénix de ces bois. À ces mots, les corbeaux ne se sont pas de joie. Et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec et laisse tomber sa poire. Le renard s'en saisit et dit : mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage sans doute. Les corbeaux honteux et confus. Jouera et un peu tard qu'on les prendra plus. Faire un homme peut aider à distribuer le. Elle pense à quel va sa coûte. Moi, je quise faire un sirop comme le. Une grenouille vit un bœuf qui lui sembla de belle taille. Elle, qui n'était pas grosse en tout comme un œuf, vient s'aimer et se travaille pour aller l'animal en faisant des ombres. Regardez bien, ma soeur. Est-ce assez, dites-moi. Je ne suis pas encore. Nini, me voici donc. Moins du tout. Mais voilà. Vous n'approchez point. L'adjectif pécor. Souffla si bien qu'elle crêpait. Oui. La mort
son secours. Oh mon, disait-il, que tu me sembles belle. Viens vite, viens finir ma routine cruelle. La manqueuse en venant, le billet en effet. Elle frappe à la porte. Elle entre, elle se montre. Que vois-je, cria-t-il, ôtez-moi cet objet qui est hideux que se rencontre sur des roches et des fois. N'approchez pas. Oh mort, retire-toi. Mais ce ne fut un galant homme. Ne viens jamais. Oh mort. Un oiseau sous la mer qui marche à petits pas. Cela ne se peut guère, cela ne se peut pas. Mais un marchand de beefsteak qui l'est dans pour rien, cela ne se peut guère. Cela ne se peut pas. Mais un général qui crie à bas la guerre, à bas. Cela ne se peut mieux. Cela ne se peut pas. Ah ah, des fils que un bouton, un bocha, un sacre mer. Pied de nez, tout ça, ça peut marcher, c'est pour ça.